Bonjour à tous et bienvenue dans l'artiste de la semaine. Comme tous les semaines d'ailleurs, l'artiste de la semaine, on reçoit ici sur Kanal Austral et sur Piment TV une personne, des fois une artiste, des fois un artiste. Aujourd'hui, on reçoit un artiste, il vient de l'île de la Réunion et il s'appelle déjà Christian. Et son nom d'artiste, c'est Jocris. Bonjour Christian. Bonjour Jean-Claude. Koman i lé ? Ben, sa va bien. Alor, mé la, nou i lé, hein ? Ben, sé bon, la. Ben, atann, atann. Ouais. Ma di in ti bonjour osi bann demoun i rogard anou, bonjour, Kanal Austral. Ah, ouais, in ti bonjour bann demoun i rogard Piment TV. Hein. Ti bonjour tout le monde, hein. Ah bon, ouais, dakor. Parske lo Piment TV ou ? Ah, mi, Piment TV, lo piman lé for. Ah, oblizé rogardé. Défoi, hein, pou koz kréol, hein. Ah, ah. Donk, lé jan ki rogard anou a l'île Maurice, a Madagascar, i konprandra pa, hein, pétèt mon langaz, mé si mi di an bon kréol, koné la, mé la, mé èd amoin avèk ou la, la, mé èd amoin. Parske mi koné pa moin la. Parske avan, mi pé réponn aou, an sort aou. An sort amoin. La rézon pou lakèl ou lé la, sé pou ke ou an sort aou in ti pé, parske kom ou lé artiste de la semaine, hein, é Christian, zot non. Nou koné anou dopi lontan, mé avan, tout le moun té koné aou sou le non de Franck Cassim. Franck Cassim, ouais. É la, mi vien apèl aou Joachim, Jocris, pardon. Jocris. Jocris, pardon. Ou la pas de Franck Cassim a Jocris. Néna in rézon pou sela ? An non d'artis. Oui, oui. Néna in rézon, sirman, parske o dépar, moin té Franck Cassim, mi pans ke a partir de 2008, Franck Cassim, sété in group de mizisien. In group, hein. In group avèk moin, avèk dé mizisien. Apré, an 2008, le group la séparé. Mé apré, ma kontinié dopi an 2008 ziska zordi. É demoun té apèl aou Franck Cassim mèm. Toujour. Demoun i kri amoin solman, té Franck Cassim, té Franck Cassim. Mé mi réponn azot toujour Franck Cassim. Hein. Demin matin, shanz pa, hein. Ben, apré, a lèr de zordi, mi di, bon, la fo shanz in pé teknik. Ben, le group la pi. Ouais. Ben, ma kontinié travay ansanm. Ben, apré, mi di, bon, dan mon tèt, mi di, poukoi pa shanz de non ? Ben, moin la fé Samuel Tapaz, la fé in konpilasion. Samuel la apèl amoin, si mi vé pa mèt in ti morso si konpilasion. Mi di, pa de problèm. Solman mi shanz de non, hein, pa Franck Cassim. Mi mèt Jocris. Li osi té étoné. Hein. Li di, Jocris ? Mi di, oui, non, mèt Jocris. Parske ou apèl Christian, ou té apèl Jocelyn ankor. Mi té di, pétèt ke sé Jo avèk Chris, hein. Ouais. Mé apré, mi di amoin, Jocris, mi di, oui, di amoin pou kèl rézon ? É mi donn aou la rézon konm li, Jocris, sé ke mi apèl Joseph Christian, moin la pran lé dé promié silab. Ah. Moin la pran Jo é Chris, azouté, sa fé Jocris. Dakor, alor, ok, alor. Christian, alor. É donk, mintnan, avèk out dernié morso k'ou vien sorti, apèl Avèk ou. Avèk ou. É sa, ou néna in klip ki tourn aktièlman, hein, super klip, nou nora lokazion d'an reparlé, in super morso osi. Ouais, mèrsi. Sa lé sorti sur in konpilasion, sa la, tout de suit la, hein ? Ouais, konpilasion Séga Party volume 4. Séga Party volume 4, hein. Kisa la sort konpilasion la ? Studio Tapaz. Studio Tapaz, hein, dakor. Ouais, sé sa. Donk la, ou fé parti de sa parske ou na d'ot album avan, mé lé zot album avan, sété vréman avèk Franck Cassim, hein ? Franck Cassim, sis album avèk in DVD, avèk in DVD, hein. Ouais. É donk la, ou fé in ti pé, ben, ou la pa kit in group pou alé tousèl, ou la, hein ? Sé pa le group la kit aou, mé sé le group la la disoud. La disoud. La disoud, ouais. Hein, é donk, du kou, ou la, ou fé solo mintnan, out solo mintnan, sé Jocris mintnan, hein. Donk, mesdames et messieurs, kan zot va voir lé klip de Christian pasé, sé Jocris mintnan, hein. Ex Franck Cassim, koi. Ex Franck Cassim, hein. Ouais, é donk, avèk Jocris, i shant toujour lé morso de Franck Cassim, mi sipoz. Ah oui, ben oui, sir, sèrtin, parske kan mi apèl dan lé soiré, mi sa shant lé morso Franck Cassim, hein. É le morso Franck Cassim, la, la bien marshé. Oui, toujour, toujour. Sé lékèl ? Kèl morso la bien marshé ? Mi pans ke le morso Céline. Céline. Céline, hein, o dépar, mi lavé anrozistré avèk Toulou, é Studio Volcan laba. Ouais, ouais. Apré Céline, sété le morso Bonne Fête Maman. Ouais, ouais. Li lété fé an 2010. Ouais, ouais, ouais. 2010. In morso Bonne Fête Maman, bien tourné shé nou, sa, sur Kanal Austral, hein. É ziska mintnan, lé jan i demann amoin sa. Ouais. Ziska, parske le CD la pi, lé jan i demann amoin toujour. É tou lé zan, kan i ariv la fèt dé mèr, se morso-la i sort ankor. D'ayèr, shé nou, se morso-la lé anrozistré dan in koin, dan in fishié ki apèl Fèt dé mèr. Fèt dé mèr. É tou lé zan, sa i sort, se morso-la. I marsh bien, se morso-la. Ouais, sé vré. É donk, du kou, avèk Jocris, le kou, na le morso ke nou an parl zordi, hein, sé le morso Avèk ou, hein, ke nou nora lokazion de voir le klip la tout de suit dan in ti instan. Déza, parske ou koné kan ou lé artis de la semèn la, ou parl de ou, bien entendu, parce que là, il fallait absolument parler un petit coup de ou, là, hein, parce que avec un changement de nom aussi radical que ça, de Franck Cassim à passer à Joe-Chris, il fallait que nous en parlions. Mais si ou lé la, sé pou parl osi de out antouraj, konm nou di, les gens qui aident aou tous les jours, musicalement parlant, bien entendu, qui aident aou au niveau du son, au niveau de l'image, au niveau des clips et tout ça. Nou va komansé par, ben, avec ce morceau-là, hein, avec ou. Kisa la fé l'enregistrement audio de ce morceau-là ? L'enregistrement audio lété fé par Samuel. Samuel Tapaz. Ouais, ouais. Sé li la fé l'enregistrement, sa. Ben, moin lavé, o dépar, non, o dépar, moin lavé fé sa avèk Mathieu, in dalon amoin. Ouais. Le gars i fé klavié, li néna in mini studio. Donk, mi bos in pé de li laba, nou bos in pé ansanm, nou fé le morso. Apré, nou prézant sa a Samuel, é Samuel i rogard si lé bon. Ouais, ouais, ouais. Samuel i di, bon, ben Samuel i anrezistr apré. Ah. Donk apré, li néna son trin, li oi, mi sa pa rant dan son business. Et donc, la anrezistré apré dan son studio, laba, hein ? Apré, nou la anrezistré avèk Samuel. D'accord, alors, hein. Donc, quand on l'avait enregistré, c'était déjà calé pour mettre sur une compilation. Ouais, c'est ça. Ce qui veut dire que demain, si au cas Joe-Chris ou sort un album, eh ben, vous pourrez reprendre ça éventuellement pour remettre dans votre compilation, ou bien c'est juste dans votre album, mais c'était juste pour la compilation, ça ? Sété zis pou mèt dan la konpilasion parske, à vrai dire, moin néna tèlman de konpozision lé la, ke mon proshin album, mi pé pa aromèt in shanson ke la déza fé. D'accord, alors. É moin, mi èm pa tro, moin, mi préfèr kontinié alé dan nouvo trik, koi. D'accord, d'accord. Voilà. Et ce clip-là, té fé par ki ? Le clip lété fé par Fano. Fano, Fano, Fano. Poukosa nou pa di Fano, Fano, nou ? Moin, mi koné pa tro, hein. Fano, Fano, mé li ékri Fano, Fano. Ben, li mèt Fano, Fano, mé pétèt sé son trik, hein, mé mi trouv lé pa mal. Et avec une très, très belle qualité d'image, hein. Ouais, un super clip bien fait. Oui. Et nou voi ke mintnan, à La Réunion, nou lé kapab osi de faire de bonnes réalisations, hein. De bonnes choses. Ben oui, o dépar, konm la rogard in pé sé klip o dépar, lété in pé moiyin. Ben, à vrai dire, zordi, konm mi rogard, le gars i évolu. Ah ouais, ouais. I fo, li ashèt ali dé nouvo matérièl, tousala. Apré, li pèrfèksionn ali, mé tout, le gars lé super, hein. Ouais, ouais, ouais. Épi, néna ankor a fèr, koi, hein. Ouais, ouais, ouais. Na toujour, hein, na toujour dé roshèrsh, hein. Hein, alors, na toujour dé jan ki di amoin konmsa, est-ce que c'est la chanson qui fait le clip ou bien c'est l'image tournée qui fait la chanson ? In pé lé dé. In pé lé dé. In pé lé dé. Parske na bonpé de pèrsone i ékout, la, i ékout. Apré, na bonpé de pèrsone i rogard la télé. Ben, épi, kan ou rogard la télé, la télé lé la, on diré pou moin, lé pli vivan. Ouais, ouais, in klip dovan ou, lé zafèr lé zoli, ouais, lé bèl. Défoi, i donn aou lanvi d'alé ashté lalbom. Ben, ékout, ou koné la, à mon avis, dans ce morceau, dans ce clip-là, hein, c'est l'image qui fait la chanson et c'est la chanson lui-même qui fait aussi le clip. On va dire que tous les deux lé bon. Ouais, ouais, i fo fé ansanm. É nou rogard sa tout de suite. Hein, parske nou antann di, ben, na dopi talèr la, nou pankor pas sa ditou. Mé in pé la fine vi parske i tourn dopi kèk tan sur Kanal Austral, sur Piment TV. Nou rogard le klip tout de suite é nou rovien apré. Ok, pa de sousi. Lé bon ? Allez, à tout de suite. Allez. Tan i pas, ou lé touzour dan mon pansé. Koman ou la fé pou rant dan mon vi ? Le soir, dan mon somèy, mon léspri la pou divagé. Moin lé anporté é posédé par ta zoli boté. San ou, mon kèr lé shaviré. Vien, ma love, aou Kafrine, oui, moin lé sinsèr. Dousman dan le koin ton kou, ma di aou dé ti mo dou. Mon bébé, ma chérie, mon amour. Avèk ou, mi voudré partaz tout mon amour pou ou. Avèk ou, mi mazine fé ti kalin, fé ti bébé. Avèk ou, mi voudré partaz mé zoi, mé pèn tou lé zour. Avèk ou, mi mazine ke demin nou seron pou la vi. Défoi mi pèrd la tèt kan mi voi pa ou de la zourné, mi tourn an ron, pi moin lé kom in fou. Mi Mi atann in ti mésaz, in ti texto konm tou lé zour, pou donn amoin kouraz, pou pas in bon zourné. É souvan, dan ton bra, bébé, moin mi èm la shalèr de ton kor. Ti sèr amoin for, moin lé fièr. Oté Kafrine, wi, nou lé amouré. Avèk ou, mi voudré partaz tout mon amour pou ou. Avèk ou, mi mazine fé ti kalin, fé ti bébé. Avèk ou, mi voudré partaz mé zoi, mé pèn tou lé zour. Avèk ou, mi mazine ke demin nou serons pou la vi. Avèk ou, mi voudré, avèk ou, mi mazine, avèk ou, mi voudré, avèk ou, mi mazine. Ében, nou rovoila apré se klip, in, Avèk ou. Moin la ékri talèr la, le klip su le tablo, parske néna in tablo la, laba, moin la ékri Avèk you. Avèk you, moin mèt fransé, anglé, ou, sé pou sa. Parèy. Bon, sa, le son lé trè, trè bon, in. Oh, oui. Ouais, sé vré ke la kalité d'imaz, konm nou la di talèr, lé super, in, Fano, i travay bien, in. I fé du bon travay, in. Ouais, sé sa. Donk, fo li kontinié konmsa, dayèr, in. Ah, bin oui, in, na bezoin ali, in. Ouais, ouais, ouais. Konm na bezoin Kanal Austral osi. É voilà. É Piment TV osi, voilà. Nou na bezoin, nou tout sé in ansanm, sa, lé prodiktèr, lé zartis, lé difizèr, konm nou, la télé. Ouais. Tout sé in ansanm, i fo ke nou travay tout dan la min, konm i di, in, nou larg pa, in. Fé in group de famiy, koi. Voilà, voilà, voilà. É sé konmsa ke nou va avansé, lé zartis, lé prodiktèr, lé aranzèr, lé studio, la télé, anfin, tout le média, tout sa. É nou lé dan in bato, le bato i avans, épi nou néna la tanpèt. Sa mèm, konm Titanic, sa nou lé dedan. Voilà. É nou ni pou koz si ou nou la, non ? Ah, bin oui. Artis de la semèn, sé li. Anou tann la pa pran shemin travèr. Parske kan ou lé artis de la semèn, toi, Amad, konmsa, nou diskit in ti pé dé jan ki travay avèk ou, mé odela du prodiktèr, celui ki la, anfin, le prodiktèr, celui ki la fé le son, celui ki la fé limaz. Limaz. Na osi d'ot pèrsone. La jakèt, par égzanp, la été fé par ki ? Anfin, la jakèt, non, parske ou la poin d'album ou la. Non, sété pa moin. Sété in konpil, donk ou la poin de jakèt, in. Ouais. Mé lé mizisien ki zoué avèk ou ladan. Non, lé mizisien. Sé dé mizisien du studio ? Oui, studio, sé sa, ouais. Sé banna ki la. Parske na dé jan, défoi, i rogard anou é pétèt i konpran pa bien koman in artis, kan li sa fé in morso, li fé pou avoir de la mizik, in. La mizik, oui, oui, bien sûr. Alor, néna in pé, néna zot prop mizisien, i marsh avèk zot mizisien, é zot mizisien i fé tout. Épi, néna d'ot pèrsone ou, sé bann intèrvenan, koi. Ouais, zot i pran dé intèrvenan, oui, sétadir ou sa an studio, é dan le studio, néna dé zartis, dé mizisien ki travay dan studio la. Ouais, sé sa. É donk, ki fé la mizik pou ou. É donk, sé son dé mizisien ki la fé le morso, koi. Voilà. É donk, kan ou ariv, koi, ou shantonn in ti pé. Ouais, atann, la voi pou mèt. Ouais, voilà. Ou shantonn in ti pé, oubien ou di konmsa, voilà, la mélodi, sé konmsa, ou zoué in kou de gitar avan, ou mont azot. Non, non. O dépar, sété, konm la di aou la, nou dé Matié travay touzour, travay dan son studio, nou fé la mélodi tout. É dan la mélodi lé la, é le mizisien an studio. Ou néna in makèt. Ouais, sé in ti makèt. Makèt, in makèt. Voilà. Déza, in makèt prop, in, lé prop déza. Apré, lé mizisien i ariv, travay dési. Ouais, ouais. Apré, kan i ariv, tap la voi dési, la fini, apré i remix, i masteriz, é apré i anvoy la sos. Voilà, voilà koman i fonksionn alor. Ok, alor. É odela de sa, na d'ot moun i travay a koté d'ou, pétèt, kan ou fine ékri in morso, zénéralman, pou savoir ke le morso lé bon, i plé, la poin machin, poin madam a koté, i fé ékout in ti pé, in marmay a koté, ou di, ékout amoin, ékout sa, di amoin in ti kou si lé bon. Défoi oui, défoi oui, mé na dé troi kamarad, dé mon madam tout, défoi, mé, parske kan mi anrezistr mon trik o dépar, la, ou koné sé koi ? Mi mèt mon téléfone la, mi tran mon gitar, mi zoué. Ouais, ouais. Donk mi zoué, mi anrezistr mon téléfone. Apré ou mont, apré mi di, ékout sa la, ékout sa. Apré, mon madam, défoi, i di, in, le mo la, lé pa bon, fo shanzé. Apré, mi fé ékout in ti pé laba, ba, sé vré. Donk apré, mi regroup tout sa la, apré, mi éséy fé le maksimom pou fé le bon trik, koi. Voilà. É Joe-Chris, lavnir de Joe-Chris, sé koi alor ? Néna in, la, ouais, in morso, alor, vien de sortir avèk son klip. sur une compilation. Compilation de, koman i di ? Séga Party Volume 4. Séga Party Volume 4. La fine sorti. La fine sorti dopi lané dernièr. Lé dan lé bak aktièlman, i pé retrouvé, hein. É sé koi donk out avenir aou, out futur aou, out, an anglé i apèl sa out will, W I L. Ah oui. Sé koi out, mon luil amoin. Pa d'luil. Ke ou lé san luil. Mon luil amoin. Non, non. Sur kèl vag ou sa glisé alor ? Ouais, bon, mon vag, sé bon, mon proshin lavenir sur la mizik, mé mi pans ke Zokris, si ma mèt in morso de konpilasion Séga Party Volume 4, sé pou déza fo konèt kisa Zokris. Ouais. É apré, proshènman, sera mon nouvèl album, sé Zokris. Ouais, ouais. In nouvèl album. In nouvèl album, é antrinn travay dési, sa sera pou débi lané proshèn. Dakor. Alor, moin, mi près pa. Nou va atann sa avèk inpasians. Ou koné ke lé de koutim, kan ou lé isi, fé in ti a cappella pou nou, konmsa, sur inn dé morso ke la marsh bien, konmsa. Oui, na pa de sousi. In ti ritm, mi fé in ti a cappella. Ouais. Bin, mi shant touzour alor. Ouais, ba, alé, alor. On va dir la kaméra i gard amoin, olié ke mi gard la kaméra. Ouais, bon, di la kaméra i gard aou. Ni la, ni laba. Dakor. Aou mèm, mon lémé, mon étinsèl, mon ti zardin sekré. Aou mèm, mon lamour, mon ti trézor, mon réyon de solèy. Souvan moin té kroiz aou dan shemin. Moin té di aou, manmzèl, ou lé zoli. Kan mi voi aou pasé, koté mon kor té frisonn. Avèk ton ti sourir, lamour lé tèlman dou. In bon trik konmsa, koi. Ah, é sa, sé kèl morso, kèl tit, sa ? Sété Pour mon lémé, sété sur mon album Fankasim. Pour mon lémé. Ah, dakor. Ah ouais, ouais, ouais. Ok, alor, mèrsi bokou, alor. De rien, de rien. É moin, sirtou, mi remèrsi aou, lé la, touzour prézan pou resevoir dé zartis, nou koz, nou sourian, mi trouv lé bien. Épi, mi remèrsi, ni la dèrièr ba, touzour, Richard, la konsol laba. Épi, mi remèrsi tout demoun i rogard Kanal Austral, hein. Épi, Piment TV osi, n'oubli pa, parske i fé parti de nout sèrk média, médiatik. Piment TV sur le réseau SFR, pétèt sur d'ot bientôt, é Kanal Austral, bien entendu, tout lé jan ki lé dan tout la zone océan Indien é ki pé rogard anou sur Kanal Austral é sur le réseau de Canal Sat Réunion. Hein, é Canal Plus Océan Indien, bien entendu. É si lé jan, par égzanp, i vé voir, la pa vi lémision, la, i pé alé osi sur www.canalaustral.tv. Pi na Facebook osi, ou koné, Kanal Austral Télévision. Ah bin oui, moin lé ami é tout. Ah, voilà, voilà. Mèrsi bokou, Joe-Chris. Joe-Chris, hein. Nora lokazion, mi pans, pandan tout lané, pétèt lané ansuit, de retrouv aou de tanzantan avèk nou isi, parske ou fé parti de sak i apèl le paysage musical de La Réunion. Ouais, sé sa. Ok ? Na pa de sousi. Mèrsi bokou. In ti koukou osi, bon, bann fan dèrièr, hein, parske san bann-la, ke Fankasim té avans pa. Bien sûr. A lèr d'ozordi, zot i doi retrouv Joe-Chris. Dakor, alor, ok. Mèrsi pou tout. Ok, bin nou retrouv. Nou retrouv. Alé. Alé, bye bye. É nou, bien entendu, la semaine prochaine avèk in nouvèl invité dan l'artiste de la semaine.